Pakhatnak cu Isaiah 43 he pasarih a si. Hihi keimah mi ka sermi an si. Keimah ta an si, keimah sunparnak petu ding ah ka ser hna. Bawipa nih dawkaw minung a kan ser hi mah duhmi paoh tuah ding si lo cu. Zeicah dah si? Amah sunparnak ca bak ah kan ser. Cucaah cun ka fianmi cu chan khat te lawng ka nun lai caah hin keimah duhmi paoh va tuah ding Bawipa nih a ka ser lo i amah sunparnak caah nung ding in a ka ser ti ka fian ruangah. Pahnihnak, nai ka van relmi Korin kuat hnih dal nga cang hlei nga. Jesuh i vailam cungah a ka tlanh chan cu keimah ca lawng a nung lengmang ti loin keimah ca a thimi Khrih ca i ka nun khawhnak hnga ding ca a si. Thil pahnih ka fiang. Cucu pakhat si reason. A pahnihnak reason cu thawngṭha loin cun vawlei mi vialte hi biaceih hmai ah biaceihnak hmai ah dir in hell tla dingmi an si. Cucaah cun Jesuh nih timi cu rian ṭuan awk a tam tuk nain a ṭuantu an tlawm tuk ti. Thlarau pakhat i a man hi lei le van zeizong vialte nakin fak deuh ti. Cucaah cun ka nun hi 60 le kum nga nung ning law zei ka tuah dah hlawk bik ti ka ruah tikah hin ka nun chan cu sunparnak ca nun si. Khrih a ka tlanh cu amah caah nung ding si. Thlarau chanchuah dingmi an tam tuk i chanchuahtu an tlawm tuk. Cucaah cun cu thil nih cun pastor ṭuan loin a kumter kho lo ee ta ka leh hna. A ra laimi ah kan bu hi zei bu dah siseh ti na duh an ka ti. Keimah nih ka duhmi si lo. Bawi Jesuh Khrih nih Khrihfabu siseh ti a duhmi cu khuazakip ah kal in thawngṭha chim i hell a tla hnga dingmi vialte a chanchuahmi bu siseh ti duh. Keimah ta si lo Khrihfabu ho ta Pathian ta si. Matthai 16 18 ka Khrihfabu ka dirh lai. Thihnak kutka nih thei lai lo. Cucaah cun u le nau hna active Christian a nungmi Khrihfa nih an fian tukmi cu zei si Jesuh Khrih va zulh hi nunnak zong hi a liam kho ko ee ti an fiang i cu bu cun an zul. Anmah seremnak tiang lawng kha Pathian an bia lo hrimhrim. Nihin kan nih zumtu kan nunnak ah hin keimah pastor lila hmanh hi keimah seremnak leng tiang Jesuh zul ding kha caan caan cun har ngai cu. Keimah zong he Laimi cu bia nan thiam e sia thawng nan ba tuk lai nan kan ti tawn ka dual hna Hakha ka tlung e Hakha 2017 ah khan cawnpiak ka sawm i ka tlung cu. Hong tlung e Hakha pawl cu lumuh zi thiamnak ah HBA nih khan zanriah te khi an ser cu. Cucu pastor pawl nih cun ruahnak kan cheu ti si ko. Ka zoh hna i Hakha ka um lio ka pastor lawng te an si. Ka dual hna hi nanmah hi zei ruahnak zong kan cheu ngam hna lai lo nan mui pipi hi. Cheu ngam ding zong nan si lo ṭih nan nung tuk. Ka ti hna cu. Ka dual le kei cu US ah pastor ka ṭuan i motor in ka ṭuan. Ka keden hmanh hi vawlei lam bal lo. Cu bantuk ram mi pastor ṭuanmi pa nih Laitlang i thlakhat ah ting hnih te facang tun khat hmanh a ting lo a caw kho lomi lahkhah ei a pumpe mi pa kha zeidah keimah cun ruahnak kan pek hna lai ka dual hna. Nan ni pumpek mi hi kei he cun van le vawlei aa hlat. Kei tham cu US ah pastor ka ṭuan i Laitlang ah angki zun khat lawng ka ngei. US hruk cawk lo ka nei. Laitlang ah motor number one ah ka ṭhu bal lo US ah motor pathum kan nei. Ka ruahar ka ruahnak pek awk ka nei lo nuam tuk. Cucaah ka chim ṭheo tawnmi cu kanmah pawl hmanh hi Pathian ca kan nung kan hei ti ko nakin hi Bawipa nih a chim taktakmi seremnak leng chuak i Bawipa ka bia ve ko ti awkah hin ka rianh ve ko ti awkah hin Pathian he tong usulaw ka ning a zak bak lai tiah keimah le keimah cu kaa ruat bak si. Pathian ca hin zei set hi he ka temtuarmi um ti ka ruah hin ka temtuarmi um lo sunparnak tu ka co. Nan kan cawisan cu atu te hna hi ruat u law he US bak in nan van ka au he nan pulpit cungah phung hong chim nan ka ti cu cawisan tlak lo khan nan kan cawisan ram kip hi kan phan i Cu tikah Pathian Pathian ca kan nung rua te kan ruahmi hi ngaingai cun Pathian bia tu nih kan mah tu kha rak kan cawisan i a caan caan ah cun bia thiam selaw ka ning hna zak. Zultu 12 pawl hi kanmah bantukin pulpit ṭhaṭha ah phungchim an rak sawm hna lo. An rak sawm hna lo. Har le fe tu in an vak i lung hna tu in an rak cheh hna. Luk pakua 23 ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih timi cu ahohmanh nan si ah keimah zulh a ka duhmi nih cun nanmah le nanmah nan i philh lai i nifatin te kha nan vailamtah nan i put lai i nan ka zulh lai. America ram ah kan uar tuk ciomi cu David Plus mino ti si keimah nak in ngakchia deuh. Nichuah lei kam US nichuah lei kam khi Khrihfa an thi cang Boston lei pawl khi nichuah lei paoh hlan lio piangthar state vialte khi tu cu atheist state ah chuah. David Plus din cun si kho lo an ti mino pawl nih cun church planting kan tuah lai an ti Khrihfabu an thok ciammam mi tu he mei lio in lio khuaruahhar si an ṭhang tuk an ṭhang tuk. Mah David Plus nih timi cu vawlei cung biafang pathum lakah a har bikmi cu ti Jesuh nih follow me a timi hi si. Hong ka zulh. Jesuh nih ka zulh timi hi u le nau hna zulh bak khi dawk a si. Zeihmanh i ken si lo. An zulh top ko zultu pawl nih khan. Hong ka zulh timi ah hin i kenmi um lo. Pakhat pa cu nal nawn in kanmah Laimi lo ve cu ah Bawipa kan zulh lai nangmah he kan uar ka pa ka va vui ta lai ti. Zulh hnga lo dai tein um ding si ko a va kar hlei lam ka ti. Pakhat pa nih aa thawh ve. Ah Jesuh kan zulh lai te lungtho tuk va ti. Jesuh nih kan zulh lai na ka ti tikah hin na lung fiang maw? Tahchunnak bia an cawnpiak cu. Mi pa nih inn a sak ki ti. Inn a sak i a sak hlan in khin pei zeizat dah a dih lai timi kha ṭha tein ṭhu i tuak cu ti. A tuak ta hmasat hnu ah pei ah a zawh ko lai ti a sak cu. Tuak ta lo bin sa sual sehlaw lamtan in ngol sehlaw a inn a lim lai lo i mi nih pei an nih sawh ko lai cu. Kaan zulh lai na ti tikah hin mi fapa hi riahnak hmun hmanh ka nei lo dawkaw. Na ka zulh cang lai ca hin na nuam tein na ih tuan na ihkhun an it ti lai lo hi. Na chungkhar na kaltak hna hau lai hi. Na pawcawmnak rian na kaltak hau lai hi. Na lungfiang maw? Ti khi si. Cucaah cun characteristic of disciple Khrih zultu taktak hna an sining ah pakhat aa telmi cu Jesuh zulh dingah zeizong vialte an kaltak. Keimah zong ka ruat tawn cu ka chim ṭheo cun ni lengmang. Kan nu hin nurse cu keimah cu pastor lahkhah sin ko kan lahkhah kha tlawm ngai ve cu. Lai Khrihfabu pawl cu pastor lahkhah kai ah hin hel tla hnga dingmi nan tam tuk in kaiter ngam lo cu. A biahlei ka van chim ta bia sin nan nih lo nak sau ko. Kan nu cu nurse si ve cang inn kan caw kan inn hna ṭha ngai swimming pool hna kan nei motor nih le pathum pali kan nei motorcycle hna nak pi ṭha tak kan nei saṭat hmanh han pum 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 vancung khua kai pi ding mi khi lo cu ka dual hna BBC baka pastor ka si kan kan biakinn hi nan mah ta tia ta tai hi cu salo nan ṭhat tak ve cu Kan biakinn hi kanmah ca cu nanmah ta nak kan ṭha deuh. Nanmah ca nanmah ta he ṭha deuh ve ko lai. Ṭha taktak khi si. Cu kan nu cu ka ti cu ah me he ka duah kan umtu hi ka zoh ka zoh e Jesuh nih hin ka zul ko u ti seh law foi lai lo e. Hi inn le lo hei kan tak ding. Ke bak ke zul ding hi ah sia thawng dang hin a chimnak sau cang ko. Africa hin in thlah ko hna usih tiah kan ti hna selaw CBCUSA nih hin kan kal kho hnga maw ti ka hal cu. Amah nih cu a ka zoh a ka zoh e nangmah he kal kho lo phun na si motor na duh tuk. Pathian bia hi mu Jesuh Khrih hong ka zul u nan vailam tah tung e put u timi hi a kan sawm bak mi khi si ko. Tuanbia bantukin pulpit cung ceih ding zong khi si lo. Pulpit cung chim menmen ding mi zong khi si lo. I timh ding bak khi rak si ko cu. Tim bak ding si. Kei mino zong kan tuan hna cu mino hna zei nan tuah zong ah nunnak thluan khat te si ko. Australia hrawnghrang i US ahcun annih cu minak holh holh hna ko what's up bro an ti cu. Australia hrawnghrang i what's up bro ti hei thihnak nakin cun Bawipa sunparnak ca nan thih cu hlawk deuh ko ti kei cu ṭha tein ka cawnpiak ko hna. Thih cio cio ah sunparnak ca thih ṭha deuh. Cumpi tlang rai luklak kan hei thi te ko lai. Thantlang farrawn lebang nih cun minung nunnak tham cu rawl hak luklak daw kan thi ko cu aw an ti. Rawl hak luklak kan daw thi kai luklak kan hei thi dih te ko lai cu. Cucaah cun u le nau hna Jesuh Khrih nih Luk pakua 23 chimmi hi hong ka zul u a ka zultu ding cu a vailam tah aa put lai i amah le amah amah duhnak vialte kha zeitin deny a kal tak ngam lai. Cuti a ka zul lomi cu a ka zultu si awk a tlak lo. Peter te cu a va kal hnawh hna i unau hna cu sur an rak vorh lengmang ko. Laimi zong hi Peter te chung kan lo sur vorh hi kan huam tuk. Kan i US nak ke sur kan vorh nak a thimi kan tam ngai cang cu. Nupi le fa bak sur vorh i kal tak mi Lai pasal kan tam ngai. Acu sur vorh luklak hmanh ah thih ngammi cu dawk pumh hmanh kan huam lo cu. Jesuh zulh cu chim lo cun mu. Cu tikah Peter te cu Andrew he cun Jesuh nih muh hna i va kal hnawh hna i hong u ka zul u ti. Bible bak an ṭial ning tein timi cu Jesuh nih ka zul u ti hna tikah zeiti an sur kha an kaltak i zeitin an zulh. An sur zong kha an ṭem ta ti zong ti lo inn ah an va chiah ta ti zong ti lo an sur kha an kaltak i an zulh. Ngunkhuai khawltu pa Matthai zong kha a zung ah khan Jesuh Khrih nih zulh ka zul a ti. A zung rian ṭuanmi kha a kaltak i a zulh ko. Peter hi paza sinak cu zul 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 Jesuh mit au kha zoh zoh i a kan deuh lai ti ruah. A ruang cu Jesuh hi cu Pathian fapa si caan zeihmanh nih an tei lai lo ti ruah cu. Peter hi atu kanmah Laimi lo cu. CDF ca te cun thih ngamh ve Peter zong hi mu. Pengtlang CDF hrim cu a ṭang tuk. Mah cucun Jesuh an zul an zul tikah khan Jesuh Khrih nih timi hna cu kha thaizing ka thi cang lai hi thaizing an ka tlaih cang lai hi ti Peter nih duh lo. Chanthar holh in kan chim sin ah Bawipa ngah lo te her cun pengtlang kan ṭang la zahnak tlang vialte kan i sawm la. Minung ṭanh in ṭanh. Mah tikah cun Jesuh Khrih kha chini ṭha ti lo an van ngiar phah thluahmah cang i Peter kha a donghnak ah cu a lunghring cu Jesuh tu hi kan nih phuaih hi zeizong vialte kaltak in dok kan in zul zeidah kan co lai e Mah bia ka ruah tikah hin ka thluak a chuak tawnmi cu atu hin Jesuh he i tong u si law pastor ṭuan ko bu hin Jesuh tu hi zeizong vialte kaltak in dawk kan zul zeidah ka co lai ti ka ti ngam hnga maw ti ka ruat. David Plus nih timi cu Khrihfa nih hin Pathian hi vending machine bantukin kan hman ee. Vending machine timi cu nan theih ko cu Australia khin lamkam ah khin ti le Coca-Cola te hna khi an zuar lai an hngaktu zong an um lai lo. Tangka nan van sawh bak in khin number nan van hmeh lai nan duhmi kha phulung tla lai in nan van din lai nan pawkhim lai nan kal tak ko lai. Mah kha vending machine kho te ta si zong nan thei lo. Nan paw nan paw khimnak chikkhat nan ti hal riamnak dingmi van hmuhnak lawng ah nan hman. David Plus nih timi cu Khrihfa tampi cu Jesuh hi zulh ding ah ruat loin kan thlarau zungzal nunnak hei hei hmuhnak ding lam menmen ah kan hman ee. Pathian hna hi kan duhmi hei hal ta duak i hei hmuh hnu i kaltak ding phun ah kan ruah ee. Bawipa hi vending machine bantukin kan duhmi hei hal le a kan pek hnu in duap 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 tiah kaltak dingmi rak si loin a kan pekmi vawlei thluachuah vialte tu hi kaltak in thluachuah hram a simi Pathian tu hi zul ding kha Bawipa nih rak kan duhmi khi si ko. Chim hi fawi ngai nain tuah cu har bak ka dawh le. Har nain Jesuh nih a kan tlanh tikah hin lam fawi a zul ve maw ti cun a zul maw? Zul lo. Mah ca cun phung kan chim pah hin ka khuaruah ka khuaruah a ka thleng pah thluahmah mi cu Pathian nih a lak bak in a kan tlanh ti hi ka chim ngam setsai ti lo. Ka theology aa thleng. Ya Pathian nih hin lak in kan khamh ṭung lo ka dua le. A fapa nunnak pak pei vai lam ah thihter cu cu lak si ṭung lo. Fak tuk si. Dawt bik mi fapa pei vailam a thi cu. Jesuh nih Gethsemane dum ah thlacam cu zeiti ka pa a si khawh ahcun hi hrai hin ka luatter ko. Fawi lo e vailam hi. Vailam tah lam fawi lo. Jesuh Khrih nih khan kan caah hin zeizong vialte a pek bantuk tein a nung taktakmi Khrihfa hna nih cun Jesuh caah hin nung dingah khamh ka si ti an fiang i Jesuh ca i zeizong vialte pek ṭhan ve ding kha an ui lo hrimhrim. Cu lio ahcun a thimi Khrihfa pawl biakinn tiang lawng rak phan i thangṭhat tiang lawng aa timi pawl Khrihfa nun ahcun zei si? Bawipa caah sunparnak caah nunnak hna risk a hau dingmi si le pawcawmnak rian hna kaltak a hau dingmi phak sual si ahcun kan i ziak ti lo i midang nih tuah ko hna seh ti bantuk tein Bawipa rian kha kan i theihter ti tawn lo. Nan nih Australia he cun nan ram zong hi ṭha ko zarhpini rian ṭuan hi nan tlawm deuh lai cu. Kan nih US le bang ah hin cun zarhpini rian ṭuan mi hi cheu thum cheu hnih kan si cang lai dah te ka ruah ko. Bawipa hi duh ṭi ah usa pe hmanh si ti lo. Cu tikah a thimi Khrihfa pawl nih prioritize a biapi an chiahmi cu personal comfort si. Anmah an i nuamhnak ding paohpaoh, anmah an seremnak ding paohpaoh tiang kha a si. Pathian lila zong he anmah thluachuah hmuhnak dingmi, anmah chungkhar seremnak, an fale thluachuah hmuhnak, an il bilbek khawhnak le an ngandamnak ding ca men tiang lawng kha Pathian zong he an herh ve. Kha dirhmun in kar van hlan i van chuah i serem ti lonak hmun phak i Bawipa sin kal ding kha cu an caah a si kho ti tawn lo. Bible kan zoh si ahcun Matthai 25 ah a kan cawnpiakmi cu pakhat pa kha Pathian nih tangka thongkhat pek i a bawipa nih tangka thongkhat pek i bawipa a rat tikah cun anih zong hi nan pastor pa te lei lungler lei lo ve cu ṭih ṭih ciah ciah bak in khua tuak mi si. Mah cucu Jesuh cu a bawipa cu rai dawkaw dai tein thongkhat cu pek ko lo cun bawipa nangmah hi mikhep kha na si ti. Mikhep kha na si na thil hi tongh ngam ding zong si lo. Cucaah cun na tangka hi ning tein ka chiah he ti. Ṭih ciah bak cu. Cia inn ah cawnpiak an ka sawm i cia inn tang ka tlai pa kong an ka chimh i Laimi tang ka tlai cun fel bik si lai ka ti. Ani cu ca thiam lo an ti cu. Thawhlawm an van kholh dih bak khan songkhoi chungah rawn nih a hngawng an ṭem. Kan herh an ti bak khan kau piak hna an duh zat lakter hna. An lak dih bak khan a ṭem ṭhan. Kum dongh ah audit an tuah i duh lo. Hi tangka bawm hi a tong zong ka tong bal lo. A rel zong ka rel bal lo. A hman zong ka hmang bal lo. A tlaih bak in ka tlaih tangka tlai si caah tlaih bak in tlaih ko cu. Tangka bau an ti zong a duh lo. Ai ai ka la bal lo. A bau zong nan mah nan si ti. A hlei an ti zong a duh lo. Ai ai ka tangka zong ka chia bal lo. Lai fel bak an fel. Pa cu hi pa zong cu mah phun si ve cu. Lai fel bak in fel, tlaih bak in tlaih. A bawipa nih timi cu ka dua ya hi tangka hi bank te hna zong i hei chiah i hei karhter te hna khi ka hngalh ve ko dakaw. Chiah sawsawhnak in cun karh ding hmanh in ban ah ka chiah deuh lai si. Nangmah kaan kentermi hi cu karhter seh ti dawh kan duh cu. Karh seh ti kan duh. Pathian nih hin vawlei ah kan nun tikah hin amah sunparnak karhter dingah Khrihfa kan duh cu. A kan pekmi phrangpi he totop ko i mah pawcawmnak pi lawng nun ding hi Bawipa nih a kan duh lo. A paam zong paam tuk mah bantuk nunnak hi a paam tuk. Cucaah vawlei hin caan sau kan nung lai lo. Active Christian pawl cu lamkaltu panga 29 zoh law Peter si cu. Peter cu a van piangthar bakin khan tawinak in cun aa thawh colh le thawngṭha chim ding a ti. Thawngṭha chim ciammam cu lamkaltu panga 29 an timi hna cu Peter kha le an dawt hna ṭung thongthlak le an duh hna lo i Peter hi thawngṭha hi chim ti hlah u thong nan tla lai hi an ti tawinak cun Peter nih zeiti ah midung bia ngaihnak nakin cun Bawipa bia tu hi kan ngai ko la Pathian bia tu hi kan ngai deuh ko lai thawngṭha kha an thih tiang te an aupi ko. Bawipa ca an active bak, Bawipa ca an nung bak. Cu ruangah cun pei u le nau hna zultu 12 nih vawlei hi khup le thal an leh cu. Thawngṭha bian vawlei hi khup le thal an leh. Jesus no equal timi cauk nih thawngṭha ruangah vawlei aa thlennak kong khi an ṭial ai ze mah cauk hi sianginn a cawng sur ṭha tuk hnga ka ti. Thawngṭha rak um hlah selaw vawlei hi um ngam dingmi ram rak si lo vawlei hi. Pakhat le pakhat rak i thah a si ko. Nu le pa zong hi nu hi ka ruah har si. Nu hi a cawisangmi miphun vawlei an pakhat hmanh kan um lo. A hremmi lawng te kan rak si nu hi nan van chia taktak. Laimi le bang cu kan phungthluk ah hin nu cu darkhuang cumh ding nu cumh ding bak si ko. Mah ca cun Laipa mawngpa min in cumh tawn mi hna zong kan phungthluk ning tein si cumh. Mah ca cun phun ṭanh te ti ding hmanh khi an lo. Muslim ram ah cun nu tu tiang te ca an cawng lo. Kha nu pawl cacawnnak nawl lawng pek lomi nunphung kha thawngṭhan van theih bak i nu vialte kha an lu nih phoih dih ca an cawng ko. Laimi nu cu cumh ding te a rak timi miphun kha thawngṭha kan vai theih ciammam i tu cu nupi le lehlam nan kan uk cang. Tlangval le patung no pawl nupi thong tla men tam tuk. Sailo te pawl he bia kan ruang kan hei ceih tawn mi cu a he he nupi thong tla men tam tuk zeitindah chanchuahnak crusade kan tuah hnga ti te hna kan ceih tawn cu. Sinain kei zong hi kan nu bia ka ngai bak. Dr. Loha Ling cawnpiaknak ka lak i Dr. Loha Ling nih a kan cawnpiakmi cu nupi cu ṭih bak lo ding. An chimmi paoh tuah ding. Mah cu kei he ka cawn i kan nu hi ka ṭih bak lo. A chimmi paoh ka tuah. Nu hna hi rak thleidan ngaimi kha thawngṭha hong phak tikah cun pa he level an cang ko. Sal vawlei mi vialte sal kan zua dih. Laimi lawng he sal ngeimi kan rak si lo. Vawlei mi paohpaoh sal kan ngei. Thawngṭha vawlei van tlun tikah cun sal pennak a tlau bak ko. Ka ruahar si. Jesuh Khrih thawngṭha nih vawlei tongh tikah cun a sining kel a si bal lo. A leh bak in aa let. Aa thleng. UNO te hna le refugee kan ngahmi te hna zong ngaingai cu thawngṭha ruang a si cu. American nih an ram an derh tikah an timi cu kannih kan ram cu dinnak Pathian cu dinnak si caah dinnak ṭanhmi ram kan si lai. Zalong tein Pathian a biami ram kan si lai i misifak mihar a chanhchuahmi ram kan si lai an ti cu. Mah tining te cu upadi an ser dawk hi. Kan mirang holh thiam lo he Australia kan phan, US kan phan. Pakhat pa hoi hna cu okay duh tuk nak a rian an phuah cu. US an ka chimh mi si. Rian kai ding pak sin ti sia thong. Voi khat cu rian kai ding si ko. Ma khi rian kai ter ah khin supervisor te nih interview tuah si lo cu. Ka dang human resource roi khan rak tuah sa hngalh lo mi pi nih rak tuah an ti cu. Khan rian kai lai he thaizing zei si human resource interview an rak tuah lai an tuah ciammam cu nih yes yes rak ti dih i thong na tla bal maw ti zong ah yes meithal na ken bal maw yes mah cu kaiter ne mam cu a thaizing bak an phuah sia thong a ziat nil ho ko me cu Zias hmanh thiam huaha lo pawl Australia te hna US te hna kan phak zong hi ngaingai cun aa thoknak law hram thok taktak cu thawngṭha bak si cu la nau. Laimi hi luan ciami kum zakhat ah sizung zong um lo, ca zong um lo, sianginn zong um lo. Thawngṭha nih hong phak ciammam i sizung zong phan, sianginn zong phan, ca zong phan. Ahcun pei sianginn kai hram kan thok i angki tete hi kan i hruk ko cu. US zong hin mino pawl ka cawnpiak tawn hna cu. Ka dual hna mino le pawl Australia nan phak hi vancung khuakai ruat hlah u. Na pu cu talawng pin do um. Nan chan hi a nai tuk rih hi. Na pu le pawl hi talawng um min si. Kharsen kong ca an ṭial mi ah khin Lairam ah cun Kharsen a hong tlong i a hong tlung i talawng mi hna lakah phungchim an ti ko. Ma cu hote an si lo cu nan pu le pawl an si cu na pa pa khi si ko a naih te lawng si rih. Cucaah cun khuazei maw mirang da zai in umter hlah u na pu talawng in um mi si hi te kai piang ko in kai chim lengmang ko. US hrawnghrang Australia hrawnghrang ni zan ti ni phak i mirang dazai um ter hau lo lai na sinak rim hmanh tlau rih lo hi kai ti tawn ka chim duhmi cu hitin si u le nau hna Peter te pawl cu thawngṭha an van theih tikah khan an khuaruah ning aa thleng biapi an chiahmi aa thleng i Bawipa caah khan minung ti ning i nunnak in cun Pathian nawl tu kan ngai deuh ko lai an ti i cuti cun sunparnak ca rian an ṭuan bak. Passive Christian pawl cu zumtu thi pawl cu Israel miphun hin si ve. An zai hi a tam tuk i Israel tluk i zai tam hi cu nupi si hna seh cu nikhat a vei thum mak ding in an um. An zai an zai zungzal ko. Zeitindah zai zong he an celh cawk hnga ka ti. Kum 40 chung an zai ko cu. Egypt sal an tang i sal tan an celh lo i Pathian thangṭhatnak hla kan sak piak an ti hmanh ah khan ai miphun dang ram ah kan lungre thei tuk kan sa kho lai lo an ti kan tingtang kha i hliam kung ah kan bat te dai tein kan um tawn timi hna cu doka Bawipa na van chuah ciammam hna cu rili sen an hmuh an zai rawl an ngei lo an zai Jerikho khua an hmuh an zai Jordan tiva an tan an zai a donghnak ah Khanan ram luh lai a zong ah an zai hoi cu zan khuadei an zai an zai hi tam taktak si mah tikah zeitin dah an ti zia hi Khanan ram hi tluk ṭihnung mi han nan kan ratpi sal kan tannak Egypt te zong ah khan rak um ding si ko Cucaah cun mi miphun pakhat hruaitu pakhat kan i thim ṭhan lai i Egypt ram ah kirpitu ding hruaitu kan thiah hna lai ti an ceih cu. Pathian bia hi an thei zungzal ko nain phunzainak an khat ko. Mah khan cun Pathian nih ngaithiam ti hna lo i a zai khomi paoh Khanan ram ah nan lut lai lo ti an lut lo. Kan mah zai kong ah hin kan nu bu hin thang ka chiat ṭheo hna cu. Voikhat cu rian ka kawlpi hna i kan hnu lei khin bia an ceih lengmang ko. Mah cucu rian kawl kan va kal lei bak ah khan dawkaw zei kong dah an ceih ti cun atu sia thawng nih a kan kawl piakmi hi cu permanent in mi a la lomi an si i mi an duh tik paoh phuakmi an si. Kan phuak te hna selaw khoika dah kan kawl te lai ti kong khin ceih. Ceih lengmang ko. Cu kal na ka nu le pawl zei kong dah nan ceih ka ti hna. Ai sia thong ah atu na kan kawlpi mi hi mi hi an kan lak zong ah hin mi an hire taktak lo e mi an phuak ṭhan lengmang an ti dawkaw atu hi na kan kawlpi mi hin hei kan phuak te hna seh law khoika khi dah kan sok te hnga ti kong khin kan lungre thei kan i al ko cu rian cu nan ngah cang maw ka ti hna i ei cu kan ngah hnga ka sok cun pei na kan kalpi cun ka dual hna ka ti hna hei tu ko lo rian an ngah rih lomi hei phuak te va kawl te nak hnga ding kong khi an buai cu a ngah zong an ngah rih lo cu thinphan ah a hlat phik si lai ka ti rian sok nak zong kan phan rih lo ma khin rian ngah la ngah long fiang rih lomi kha hei phuak te i va kawl ṭhan te ding khan an buai. Israel zong mah phun an si ve cu. Bawipa nih a kamhmi hna bia tak ah khan fek tein an dir ngam lo hrimhrim. Khanan an luh lai tiang te kha an thinphang zungzal ko. Pathian nih zeiti nan thinphang hlah u ti. Pathian nih thinphan huat tak cu Bible nih hin na thinphang hlah. Thinphan ding an ruahmi vialte Bawipa kut chungah um ko ti khi si cu. Thinphang hlah vawlei hin na ngam tein um ko. An thinphang. An theihmi bia kha an ca khan hnangamnak si lo hrimhrim. Cucaah cun active Christian pawl ahcun Peter bantuk, passive Christian ahcun Israel bantuk i miphun zai hi an si. Point khat in ka van lan ta lai. Active Christian pawl nih cun an nunnak hi Pathian ca an hman bak i thawngṭha karhnak ca an hman bak. Phundang kan chim si ahcun mission minded an si. Vawlei cung i kan nun chan hi hell a tla hnga dingmi thlarau tampi hna sinah kal in thawngṭha chim i Jesuh Khrih a rat te tikah Jesuh ka hram ah minung tampi hon chuahpi i lei vialte nih hin Jesuh cu bawi a si an ti i khup vialte Jesuh hmai ah kun in Jesuh cu bawi a si ti an ti tikah hell tla hnga dingmi minung kha thawngṭha chim i minung tampi hon chuahpi ding si ti khan fiang tuk i an nunnak ah hin thawngṭha hi an karhter bak i Pathian rian zong kha an ṭuan i midang zong kha an bawm hna. Cu lio ahcun Khrihfa thi pawl nih cun thawngṭha karhnak kha neglect an tuah, zei an rel lo. Anmah rian bantuk an ruat lo. Midang ta bantuk an ruat i dai tein an ṭhu ko. An chim bal lo. Ka chim ṭheo cu Vincent Paul nih timi cu Satan van ṭhat tuknak cu ti. Van kai aa timmi Khrihfa pawl hi thawngṭha bia chim lo bak i an hmur an cip i dai dep i an um dihmi hi Satan a van ṭhat tuknak si. Nan bu zong hi zeizat set dek thawngṭha chim ah chungkhar hna va ṭangmi nan va si hnga ti cu ka thei lo i mu. Cucaah Khrihfa thi pawl nih cun thawngṭha karhnak kha zei an rel lo i an i theihter lo hrimhrim. Khrihfa nung nih cun thawngṭha karhnak kha engage an i tuah bak, an cawl bak i midang kha um thiam loin an tuah hna i an fianmi cu kan zumhnak hi chunglei ah chiah ko ding si loin lenglang ding si, thawngṭha karhnak hna in khan aupi ding si ti kha an fiang tuk. Mah thai 28 hlei kua kha ṭha tein nan nunpi. Hihi leadership biaruahnak ah tam deuh kan chim te lai ka lan lai. Cucaah cun passive Christian kan timi cu inwards focus, anmah lei lawng te aa zohmi an si. Pakhat pa khal catialnak le bang ahcun an biakinn an sak hmanh ah hin kanmah ca ṭha bik chet te an sa ti. Praise and worship hmanh hin thazaang a kan pe khomi siseh, phungchim hmanh han ngaih nuammi keimah ca thazaang ka pe khomi siseh timi mah ca mah ca lawng te kha thlarau thi pawl nih cun an ruat. Anmah kha Khrihfabu biakinn va kai hrawnghrang ah khan chun pumh hrawnghrang khan an hna a ngam i anmah le Pathian pehtlaihnak kha a za in an ruat i hell tla hnga dingmi kong kha an va ruat ti lo ee. Luk 10:2 ahcun zeiti lo ṭuan awk a tam tuk nain a ṭuantu an tlawm tuk. Cucaah cun Bible ah kan zoh tikah Philip cu thlarau nih khan thawngṭha chimh, Ethiopia pa kha va chimh, a hngak lo hrimhrim. A va kal le a va chimh colh. Thawngṭha thlarau chanhchuahnak rian ah khan an cawl. Passive Christian cu Jonah kha si ve cu. Jonah cu Pathian nih Nineveh khua a kal a timi kha huam ve lo e. A kha hna khua va chim kha cu ngah la lo, ngah la lo, kal lo hin um ko ning ti. Khuadang leipi kal huar ko. Kha zei si a cheu chum Bawipa nawl ngaih si. Mah tikah hi na khua hi cu sual ngaihchihnak ka chimh hna zongah zei si bal lai lo timi kha amah ruan ruah. Mah nih cun catial thiam pawl nan timi cu Nineveh khua kha kha zawn ah zumhtlak si lo nak nih khan a hrawh dengmang. I let ṭhan hlah sehlaw Bawipa nawl pekmi kha kir hnawh ṭhan hlah sehlaw Nineveh khua kha sual ngaihchih loin an um lai i a thi dingmi an si. Cucaah cun Bawipa nawl ngaih lo kha, Bawipa fial ning in nun lo kha passive Christian pawl i an sining si. Panganak ah active Christian pawl cu thlarau rian a thianghlimmi thil kha biapi ah an chiah i passive Christian pawl cu vawlei kal ning i kal kha a zei a poi lomi khi an si. A nung taktakmi thlarau nung nih cun vawlei kong nakin thlarau kong kha an ruat deuh. Cucaah cun Kolos zong ah Bible nih timi cu hi kong nak hin khi kong khi ruat deuh u. Nifatin te nan nunnak ah hin vawlei kong nakin van kong tu kha ruat deuh u law. Peter chung zong kan timi cu an kotu hna nan Pathian hi a thian bantukin nanmah zong hi thiang ve u. Thil thiang kha biapi ah chia ve u law. Rom 12 pahnih nih cun vawlei kal ning hin kal lengmang ti hlah u. Zeicaah nannih cu nan thinlung tu hi biatak nih in tharchuah hna seh. Vawlei nih biapi chiahmi biapi chia ve ti hlah u. Zeicaah nannih cu vawlei ta nan si lo, vanfa nan si, chikkhat vawlei ah ra tami lawnglawng nan si. Joseph zong hi a nunnak ah hin rel cawk lo harnak, buainak, hneksaknak, tukforhnak a tong nain Bawipa ah fek te um kha aa thim. Lot te chung cu Bawipa nih thim ve mi hna an si nain Sodom le Gomorrah chung um kha a nuam an ti tuk i a donghnak ahcun ci te tung ah a can phah. Zumtu taktak pawl cu thlarau lamhruainak thianhlim nun ah khan an kal tawn. Paruknak in ka ngol lai. Zumtu nung pawl cu Pathian kha an hngatchan i a nawl an ngai. Zumtu thi pawl cu Pathian kha an lung a hring i a nawl an ngai taktak lo. Bawipa zong kha an bochan lo. Pathian biakam bochan kan timi hi kan nunnak han rak biapi tak. Pathian cu a biakam a tuah khotu si. Pastor ka ṭuannak ah hin midang midang cawnpiak nan hei kan sawm ka chimmi vialte nakin ka lawmh deuhmi cu pastor kan ṭuan tikah hin Pathian bochan nun a kan ṭhang. Kei hna hi Pathian bochan nun a ka ṭhang bak. Pastor ka ṭuan ka ka thinphangmi pawl he a phang ti lo. Kan chimhnak hna tu an keimah tu ka ṭhang cu ṭhang ngai me he. Pathian nih ka bochan bak. Zeicah ka chim deuh ka chim deuh ka fianmi cu aw Pathian cu a biakam a tuah khotu Pathian si ti ka hngalh. A nung taktakmi zumtu pawl nih cun zei kong zei kong hmanh ah Pathian cu a chimmi tuah khotu Pathian si ti kha an hngalh i an bochan ngam i a nawl an ngai. Anmah nih tliang tein an lung a fian lo zongah Pathian nih ka ca han tinhmi ngeih ko an ti Pathian tining tein an nung. Cu an zumhnak nih cun hmailei ah khan lungtling tein seihchiah tein Pathian zumhtlak a sinak chungah khan a umter hna i hmai ah ralṭha tein an kal ngam. Passive Christian pawl tu nih cun Proverb pathum panga paruk ah ka van chim ta lai. Pathian kha i bochan nangmah fimnak i rinh hlah. Bawipa an i bochan taktak a nungmi Khrihfa pawl nih cun. Laimi hi piangthar ngai ṭung nain Bawipa bochan chung i hnangamnak taktak ngeimi hi tlawm ngaite kan si rua tiah ka ruah. A ruang cu kan thinphanmi a tam tukmi hin a lang. Ramthumnak zong hin an kan hal bikmi cu siathawng kan fale hmailei kong he zeitindah si hnga te an kan hal tawn i ka dual hna ka hngal lo dum po va si te ko seh ka ti tawn hna. Bawipa lawng nih hngalh lai. An tlau te hnga ma tlau te hnga lo te an ka hal tawn cu an du le va tlau te ko hna seh an du le va tlau hlah ko hna seh. Na rian te tu kha ṭuan ko. Tlau le tlau lawng kong cu kanmah rian si lo. Bawipa na kan fialmi rian cu Deuteronomy chungah Pathian lawnglawng hi biak awk a si timi biatak hi ni ah siseh, na zau ah siseh, na thawh ah siseh, na kal ah siseh, fel tein na cawnpiak hna lai. Tlau le tlau ko lo kong buai hlah, na cawnpiak hna maw? A tlau te ko lai ti lawng buai cawnpiak fon lo kha eh ma tlau hna se ti thapek he aa khat. Cun mah rian te tu ṭuan ding si. Pathian a zum taktakmi active Christian nih cun a result hi Pathian kut a um ti an fiang i anmah rian kha fel tein an ṭuan. Kannih cu kanmah rian tu ṭuan lo nok a result kha va control kan timh lengmang cu. Nga lo. Nu bu cawnpiak an ka fial sasai lo voikhat ka fial hna ka lung chuak mi cu nan fale nan bia an ngai maw ka ti hna ngai lo an ti nan van ṭha ti hna cu ya nan fale hi zumhnak seh thlacam siseh khaini hmawm ah siseh atu nan mah tluk hi si hna seh law nan duh maw ahohmanh nih an mah tluk si khan rak duh lo cu lai nutung pawl kha atu nangmah tluk bak hin na fanu hi seh law na duh la maw a sia thong si kho deuh lo ka dual nan nan cawnpiak he ngai hna seh law nan mah tluk bak an si lai ṭha lo an ngeih lo hin nan van ṭha ka ti mino pawl nan nu le nan pa bia ngai hlau tikah an forh mi hna cu si lo Chim duhmi cu a nungmi Khrihfa pawl nih cun Pathian cawnpiaknak hi aw ka ca hin a ṭha deuh ko ti an fiang i anmah an lungfian lo zongah Bible cawnpiak ning tein kal ko. Bible nih ti ti cu an ti i Bible nih hlah ti cun an ti lo ko zeicaah hihi Bawipa bia sin ti an bochan top an lung zong hring lo. An nunnak hmailei kong ha fiang setsai lo. A hngalh zong an hngal dih lo nain Bawipa bochannak chungah khan fek tein an um. Jeim pakhat paruk nih timi cu nan hal tikah lungawṭawm lo tein hal u. Zumh bu tein hal u. Lungawṭawm in ummi cu thlichia nih a choih dih hna. A zumtu taktak nih cun Bawipa an hal tikah an lungawṭawm lo hrimhrim. Zumh cia tein an hal. A tuah ko lai ti an zumh. Cucaah cun Bible example a zoh so Abraham Abraham kong hi kan chim ṭheo nain amah si cu fawi lo. Ka dol na umnak Adelaide khua bak ah khan hi tluk inn he lo he um cangmi kha Pathian nih kan kammi ram ah kal ti cu. Kan kammi ram ah kal ti cu Melbourne ah va kal ti zong si lo cu. Khoika a kam zong hngal lo cu. Keimah nih cun ka thei lo Dr. Cuai Sang cawnpiaknak an ka chimmi cu. Dr. Cuai Sang nih khan Abraham cu Bawipa nih kan kammi ram ah kal a ti khan puham cu a vok he a ar he inn le lo he nupi le he cun pok he an khuami pawl nih khan puham an ti. Oi zei hla na ti la ka kal la khoika ti ka hngal lo a ti ti. Abraham hi Bawipa aa hngatchan ning cu Bawipa nih kan kamhmi ram ah ti khoika a kamh hngalh lomi bak kha a pok cu hruh a lo cu hruh a lo cu sihmanhsehlaw Bawipa aa bochan ning a level a sang tuk PhD ngah Pathian bochan ah kan nih kan Pathian bochan cu kanmah nih a fian pah hrawnghrang lawng khin kan bochan cu um din si cem cem leiba an ka cham te lai makhan ka pek te lai Bawipa nin tlamtlin te ko lai te kan ruah cu kanmah nih cazin kan tuak ve i Pathian ti ning he aa kaih te ko lai ti kan ruah hrawng kan hna ngam cu kan tuak lo ning in a si zong ah Bawipa nih cun tuak cia cu nai ah Thantlang ah ka tlung i Thantlang GS pa nih hin tum chomh Pathian tiah nan timi ka duh lo Pathian tum chomh Pathian si lo tuaktanmi Pathian si ti mah chimnak ah mu Abraham nih a fapa Isak raithawi lai zong khan Abraham he an rak i ceih diam cang ti mah chimnak ah cun Abraham hi kan heksak lai i a fapa hi a ka pek lai i mah cucun a fapa hi cu ka luatter lai i tukawng ka pek te lai te kha Bawipa nih khan cia dih lawng te si ti nan nih ma cucu a van thah a fapa thah i raithawi hnik i a van luat le cangka ten um lo nak pin vei lo tu a ra Pathian hi tumcop Pathian sin an ti si lo cu ta tu pek te ding rak khan cia dih cang ti Pathian nih nan hngalh lo bia si a ka ti cu ka lung cu fiang ve lo chim duhmi tu cu hi si Abraham te pawl le Pathian an bochan dan cu anmah thluak in an tuaktan khawhmi cungah si lo An fiang ve lo. Zeidah cang lai don hngal lo. Sihmanhsehlaw an fianmi thil pakhat um. Pathian nih cun a kan deuh lai lo ti an fiang tuk. Pathian nih cun kan ca hin ṭha deuh khua a khan ti an hngalh. Jeremiah zeidah si 29 hlei khat ma si nan ca i ka khanmi hi keimah lawng dawh ka hngalh cucu ṭhatnak thluachuah nan techin fapar ca dawh si an fiang tuk cu cu Pathian kan caah khua ṭha khang deuh tu pa kha zumtu taktak pawl nih cun Pathian hi ka caah khua ṭha khang deuh tu si ti an hngalh i anmah an lungfian lo zongah an bochan top cucu zumtu nung pawl an si zumtu thi vialte pawl tu hi cu an hmuh bak ah an tongh bak lawng ah khan zumh an tim Thomas hi Mi khepkha taktak si ve cu. Jesuh a zulh ko bu hin dakaw zultu an sual ve nak cu ka thi lai i ka tho ṭhan lai te dakaw Jesuh nih anmah kha chimh hna i Jesuh a thi tho ṭhan in dakaw nu pawl nih khan kha nan Bawipa Jesuh Khrih kha tho cang tiah an va chimh hna dawh an rak zumh lo cu an mak tak mah lak ah zum lo bik mi cu Thomas si ve Thomas in zei ti hna ti si cun a ka dual hna kei cu Lai pakhal ka si. Nu pawl chim luklak hin cu ka ngai kho lo, ka zum kho lo. Jesuh i a kut thir an khenhnak bak ka hmuh ka tongh lo cun ka zum lai lo. Thomas hi a lunghring cu Jesuh thawhṭhannak hi a lunghring. Physical proof timi a taksa i an khenh taktak na a hmuh hlan lo paoh kha Jesuh i tho bal lai lo ti a ruah cu. Kha lungawṭawmnak nih khan a umnak nih khan zeidah a chuahter? Bawipa zumhnak kha tlaiter. Kha zumtu thi pawl umtu si. Kan zumhnak ah thimi pawl cu Bawipa kha mithmuh kut tongh in kan hmuh lawngah zum ding phun khan kan um tawn i cu tikah cun bochan nun ah khan kan va tlai tawn. Ca cun le nau hna kan caan hong sau pah i ka han ka ngol lai i kan peh ṭhan te lai i tutan zong ah hin sawm kan duhmi hna cu tihin si. Khamh fiangmi Lai miphun kum zakhat Khrihfa Australia zong ah biakinn ṭhaṭha he khuaruahhar in Bawipa nih thluachuah a pekmi miphun hi kanmah ca lawng ah nung lengmang ti loin kan ca a thi a tho ṭhanmi Khrihfa Khrih ca nung ding ah Bawipa nih kan sawm. Aho nanmah cio zong si ko. Kan biakinn kan sak kong ka chim lengmang cu. Ai tuah ko kan biakinn kan sa ciammam i 12.5 million kan dih. Tingza dollar tingza le tingkul le tingnga kan dih cu. A hei tam khawh ding hei tam khawh ding cu. Case in pong u law ka pil hrimhrim lai. Cucu member cu sarih lawng kan si cu. Ka kar e minung pakhat ah dollar 15,000 kan chiah. Nan nih nan biakinn he zeizat nan chiah ka thei lo. Cu minung pakhat kan timi ahcun ngakchia ngakchia hrumhru te zong khi aa tel cu. Kan member vialte total in khin kan biakinn a dihmi ka kar e 15,700 hrawng kan chiah minung pakhat ah. Mah cucu thil phun thum in ka chim tawn cu. Pakhatnak ah Bawipa nih Lai miphun hi ram thumnak ah a kan phakter tikah khuaruahhar in thluachuah kan pek. Nihin zong kha mino a ka dongmi mino upa pawl he bia ka van hal hna i tangka zat hrawng dah nan hmuh average in phian mi an cun thong thum le thong li kar kan hmuh ko lai. Tam taktak cu. Tam taktak khi si. Cucu topi ko ding ahcun u le nau hna paam tuk. Cun hi Australia kan nau le pawl fimnak ṭhaṭha nan cawng. Mirang holh nan thiam tuk. Thlauhtu nan hau nan thiam tuk nak han ai ka duah zaangfah ten lai holh lai holh. Lai holh lai holh. Thlauh hau tiang Mirang holh thiammi pawl hi Mirang holh cu vawlei cungah number one holh si. Acu number one holh zong i kan holh ve cang hnu vawlei cungah sang bikmi tangka Australia tangka hna US tangka hna kan tlaih ve hnu zong i Bawipa ca kan nun lo ahcun kanmah mawh si cang. Kan active lo i kan passive peng ko ahcun kanmah mawh si cang. Bawipa zong ngaihchia lai dah te keimah nih cun ka ruah ko. Cucaah cun u le nau hna tutan ah hin sawm kan timhmi hna cu Bawipa caah nung dingin Bawipa nih a kan sermi kan si hi. Vawlei ah hin caan tawi te lawng kan nung lai hi. Nai zong Malaysia cawnpiak ka sawm ka aupi mi cu hi si. Nun ding ah nunnak thluan khat lawng na ngei. Mah thluan khat te zong cu a ziam cuahmah. Tangmi te tal hi Bawipa caah na hmang ve lai lo maw? Bawipa nih a kan pek a kan pekmi phrang aa dang cio lai. Sihmanhsehlaw kan i khahnak cu Bawipa ca nun lo ngah lo amah ca nung ding bak khan Bawipa nih a kan sermi kan si ti kha sawm kan duh hna. Kan peh ṭhan te lai i caan saupi thawngṭha nan ngaih caah ka lawm tuk. Thaizing zan zong ah khan tampi hong chuak te u law Pathian bia ca khah ko ca khan mino ca zong a dang hlei um lo upa ca zong a dang hlei um lo kan zapi te ca si ko ah khan upa zong kha kai kho mi paoh cu hong kai ve te u. Ṭha bik in Bawipa nih amah caah a cawlmi zumtu kan si khawh nakhnga ding caah thlua kan chuah piak ko seh.